Tini Mohabushuni Salo, Jotono Sinibakani Sati, YouTube channel Last Hogo, or Zaganina, Babano, Basarawe, Chini Kerpangni, Nokla, Watlangi Tangita, Puza Klai Jagitongo, or Baba Neti, Rockbangman, Nokmanai, so Lanzagitongo. Miapro Haribushuni Sal, Miapro Haribushuni Salona Babani, Asagni, Ri Mutaini, Mani, Kunu, Tungproina, Hatiklai. और जागाव तो जागे इनके मताइनी रक सुजागल हाँ आंगी अपरो मताइनी सुफाई मालिया तीनी फाई मताइरी सुफाई हाँ और सोक्सालाव मताइ खुनो फाई हाँ इनके सालसिनी हर्सिनी जतनो फाई मताइरी रक सुफाई मानो सेनानी सालो बाबानो तयो मताइ बिसर्जन रय पाइ मानि परेसी बाबानी आसगनि रि सुं रक मानि खुनै रक होय हाय आगेनि हाय के तिसावै रजाखनाय Bishani ulo hahai baba no tagni hai ke puja khlai jakhinai tabok mutairi subai pai ha yang kherphangni nokhlao baba ni puja solai tongmani jagao thangai mutai rok khono laisinai posarok barok laisinai aro tuyo no joto mutairi rok su te posarok sunalai phaye tukui mosoi baba no khono oye amo tei to kokmani matairi sumani posarok jogal phaimani thai ani baitrok dadatrok wai matayo phaimani tini malai phaile ha amo ponjuano manus khaijak mataini mangai baba goria biya ganangni mangai ponjuano phiogoi rojaknai aro khoroksa bukhungni yago pharuk tuijak bo baba goria biya ganangni mangai bonim nukhung hakhraini bangai matayo pharuk phiogani hitobo maningnai orang ke lambat pula, orang jaga diriget, baik mana, yang bitiwati rok, namanya orang jaga bitirok, magmang roza bitongo, orang jaga sini buba grani tei pangbai, tripramothane engai, tei rok khaja bitongo, tei ni loge jus bekhaja bitongo. Angje suk masak nirokno phono goi tongnai tini ni mangtirok tini mohabushu baba goria basamani salni ke nirok kerengai nai tongbai jotono jani ta baba ni thane go khumbar barsa bai posa khalaisa bai bosoro waisa mahaiken hoham dodam ke mutai khono lai phaijaga posa barok lai phaijaga ke bainani didene Amarpurni Sukchima kamyo ke baba goria biya kere te oro Udaipur kila kami ketalo ke na baba goria biya ganangno amai ke na joto lokorok phai khunoi tong phai te manusu ganang manusu khaijak rom ke pon mera misil amai rok boliroi tong phai baye je pon phiong nai phiogu haruk phiong nai phiogu Boliro ani line dong thang tong lai ro hamare ni bangai pada hamare ni bangai jarak tubai tong bai janai boro hada ni bagoriano je pui tok lai ne jotono khunu phaimao or jagao bukung kolok nangya bukung bara nangya jati alka amota hairok nangya joto phai baban thani go posa barok phaimago matai khunu phaimago khombar barsa bogoi phana posa khalaisa ke phana haike joto jani ja je bukhamu sukmani khunu phaimano oro bukhak nang ta kupsong jotono juice khai tongo je tei khanai khao je juice khanai khao amo haike na khai tong lai jabo baba goria biya ganang ni puja solai tongo
Basaro jagi tongo. Ba sini samang tangnai bodolna saya khawle kuno gathogli antha dane male nora borose volunteer Ini ketar mahabusuni salo baba baria biya ganang kami ketar baro khaibani tabok nogo thangsinai tini ni bangai asu jara tini ulang sisang buskani salo ha hai jai jai timala lefinai tini bangai asu jara tini ulang sisang jaga kira yang